Welcome everybody! Let's hear you say... One ball! One ball. It's the ball that's going all the way to New Zealand and to Australia. Fast kein oder zumindest weniger Fast-Fashion-Kleidung zu kaufen. Ich bin Michel und ich verspreche, weniger Lebensmittel zu verschwenden und darauf zu achten, wo sie herkommen. I pledge to help the sharks in any way possible, charity or whatever. We're an education organization and we're on a mission of sustainability, both socially and environmentally. We want people to sign this ball as it travels to the Women's World Cup in New Zealand under the motto of One Ball, One World. And the question we're asking people to do before they sign it is, what are you going to do to make the world a better place? One ball, one world. I pledge that we will reduce plastic for all our embassy functions and in the general work of the embassy by 50%. One ball, one world, ein Ball, eine Welt, Satu Bolu, Satu Dunia. Mein Versprechen war, dass ich mehr Müll einsammle, wenn ich ihn auf dem Weg sehe, weil ich will, dass meine Kinder gesunde Korallen sehen und eine gesunde Welt sehen. My pledge was like, I promise not to turn on my AC for 24 hours. Hi, this is Joe Scally from Borussia Mönchengladbach. Our club pledges to reduce its carbon dioxide emissions by 42% in the next 7 years. Therefore, I signed this ball. Ja, ich wünsche diesem Ball eine gute Reise auf seinem weiteren Weg nach Neuseeland und hoffe, dass noch ganz, ganz viele auf diesem Ball unterschreiben und die Ziele von nachhaltiger Entwicklung mit uns teilen. Das wünsche ich mir. Vielen Dank.